Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. President mothamangira nthawi mundilole ndipereke kwa Secretary General agwirapo ntchito ziwiri zitatu koma asadzakhala ndi ulemu wokupemphani kuti mwalonjere anthu kuno kwa Kansonga. Secretary General nthawi yanu. Aliyese dzanja mwambala Chakwera kwacha. Tachitani kwacha wamphamvu. Kwacha! Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Bwana President komanso mayi wathu wafuko landirani ulemu wanu. Bwana ntabwera kuno magwira ntchito ya Secretary General. Nalowapo kulowapo then nachita mistake ufusi. Kodi DPP adachita kwa msonkhano kuno komando andikwira. Adi kuno DPP sikulibe. Kuno DPP sididziwa. Aunena zona manduzawo. Akuti kuno muzankamba za Chakwera. Napitaso apo kofusaso ari kuno muzankamba za Chakwera. Napita pena pali pose akuti Chakwera. Ozanga muli apo. Vetserani. Inu ndamene munampangitsa Chakwera kuti akhale president. Tere ngati akumanga misewu m'dziko lino la Malawi ndi inuyo. Ngati akukwanitsa kugula fodya pa mtengo wabwino ndi inuyo. Ngati akukwanitsa kugula sawa pa mtengo wabwino ndi inuyo. Munthu wake ndi ameneyi pangolini watundu uti. Amen. Ndeti chite chimvano cha mavu. Chimvano cha chani kodi? Cha mavu. Choninga pati pakati. Aliyese kuno adalembetsa ntaona dzanja. Aha. Mwakoza. Kulembetsa nkwina kuvotaso nchani kwina. Kulembetsa kwina kuvotaso nchani kwina. Pasapezeke wotsala olomotsi. Tele olomotsi. Mutu wose mafumu kakusaneni. Azigogo kakusaneni. Aliyese mnyamata kanda na mnyikwi akatuluke. Pasapezeke wina wotsala. Kwacha. Ama mtukwana chifukwa chani. Pamene kusanje awamanga sanje. Awamanga njanje. Pamene kuzomba ma stadium misewu. Kublanta misewu. Mulilongwe mundeka nanji ya sinthilatu lilongwe. Kukalonga misewu. Amadana naye ochepawo. Amadana naye fama tingwa kwa tukuno. Amafuna tsanko. Pamene nuwache tsanko satani kodi sakuta. Koma iwo amafuna atidana naye. Ndeni mulola kunyozereni wanu mwana. Mulola mtukwane wanu mwana. Ndepa kuti amadiretsa ndewu. Ndewu yathu nkukachonga pa Chakwera. Ntambala wachani? Waku. Ikatelo nkhani yatani? Tsono bwanawa amafuna wana otawatandiza gwire ntchito. Awa na president achipani cha MCP. Chizini wachawo ntambala wakuda. Mwananso amene iwowa amuda apatsa kuno kukasainira ndi kumpatsa certificate mdzanja lawo. Nagwirana naye mwana wake ni msonthi. Mwana wake ndi nani kodi? Msonthi. Adamugwira dzanja ndi kumudalitsa kuti msonthi kagwire ntchito. Ndidzikutuma udzigwira ntchito. Kazamveka kaya. Ndepa kuti mapulaimali akachitika mumvere. Nuzidziwa ine nkapita kulikonse salephera awiri atatu sakhutira. Ena amati koma ndakakhala ine. Koma moti mpano matuma wanthu. Ati msonthi akamaka nkhula muzika mkuwa. Ayi, mzimu waukirawo umenewo ndume udakulutsitsa ni mapulaimali leo. Mzimu umenewo. Chifukwa demokrasi imati anthu apikisane. Mmodzi akawina ayimire chani kodi? Chipani. Ngati mmapikisana anthu 6 nonsenu mudakawina amawina ndinga. Tononso moyo sukutha foti sudawime pa UMP. Moyo umapitire. Simunaona nkhosa kamwendo pano. Sakugwira ntchito ndi Chakwera nkhosa. Sanabwere pana nkhosa kumati thandiza. Sadali phungu wanu kuno. Adakakhala otsimbuka nkhosa bweza kuti ndi mapandeka. Nkhosayi adazindikira kuti tikachita mapulaimali amene wapambanayo olopata peseka wena oti sadakhutire timchite support. Kulipo alipo wina kuno bwana tinake timati mdoko. Kandi mdoko. Mdoko ali nazo zindalama zoti akatha kuima payeka. Mdoko tu uyu ali apo bwana mnyamata uyu. Amene ali nawo malole adakatha kuima payeka. Koma ngoti ya tisakawe voti kaya. Kuno kukhale kwa tambala wachani wakuda. Mdogoyi ausapota msonthi. Mdogo agwira ntchito ndi msonthi.
nde ine ngati secretary general singachitire mwina koma ndikuthokozeni amdoko pamaso pa Chakwera fa kumene mupangako nkumanga kuti tonse tiyende chani kodi limodzi. Msonthi tipatse moni 1 minute zikomo. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera! Dr. Lazarus Chakwera! Boma! Nanga ife! Nanga ife! Ulemu a state president Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mama wa fuko lathu amayi Chakwera. Ulemu kwa secretary general Richard Chimwendo Banda muli apa. Ulemu organizing secretary amene machito organize zonse za chipani Adausi Gumba. Ndiena wonse oyenera ulemu. Ine nthawi yanga ndiyochepa. Ukakhala mwana mphanje umambira pa mchenga. Poyamba ndifuna ndikuthokozeni a president chifukwa ubwera malo ano nkoyamba nkachiwiri. Kwacha mudabwera pano tidalipona mwali 5 tinachita primary ndidapambana ndine. Kwacha pamene adalephera amdoko yawa niwakumadanjala wena wonse niwakukanenje wenawo wayimaso. Ndenu nena kuti ine ndinodala ndithokoza amalenga uza mwana wawo mwana iwe fumu imakhala imodzi pamudzi. Anthu yawato mathokoza nthawi imene adapita pachati machita lonchi amadabwa kuti ino nililongwe chifukwa cha misewu. Nthawi imene makapereka ma certificate bwana tidawatenga awa wamadabwa kodi JPICC ino. Anthu yawa ndiwothokoza mafumu chifukwa chokwera kwa msohala koma mafumu ena akadafuna atakhalapo. Pali bridge pakasemwe apo adamanga nthawi ya honorable Chitapondwa ndimayamika koma pambuyopo pali bridge limene matenda yakuno anemephera kudutsa pajere panafunika patakozedwa pamenepo. Komanso mukachoka kuno upita kumalomo mupeza bridge pankanire amene maboma aja kumbuyo adalephera kumanga bwana tikuoze bridge limenelo. Komanso tilini bridge kwa Chimbaluko kuti tiwolo kupita kubowe kumeneko kuli bridge amati timanguchitirapo kampeni sitikozayi. Bwana tithokoze kuti nthawi ina kulabwera chimanga cha ulere kuno mafumu adalandira. Tizithokoza zikachitika. Mitengo ya mbewu soya anthu agulitsa mitengo yabwino mtedza folia anthu yawatu sayiwala zimene DPP imachita. Tikuthokozani kwambiri. Komanso ndipemphe bwana konsiwese ino tilini mafumu magogo atatu Sinyo Chief Malenga TA Msauka kuno kuli sabu TA Masanya kwathu koma masanyawo adaloera limodzi ndazawo sadakwere ona kudandaula kuti muaganizire nawo akhale TA. Bwana anthu yawo lini makuponi amene sadagulire fertilizer ndiye limati tathandizani kuti fertilizayo alimire kudimba. Komanso dera lino bwana lilibe secondary school yayikulu
tilini ma community yokha secondary school yayikulu kumabwera zida zaboma za sayansi zimene wenawo ukamabwerekako tithandizeni bwana. Msewu ochoka kwa ng'ombe ukafika ku Nkalalo ukafika ku Malomo ndi wovuta. A regional chairman avomereza primary elections ikadalephera kuno chifukwa cha mvula misewu suli bwino tithandizeni bwana. Bwana kudali mabungwe yomanga sukulu koma nkuikapo mapale. Masukulu ambiri yonse amene adayika mapale akuonongeka. Ine nachitapo lipulesi imodzi buloko pasedi apa koma ni ambiri tithandizeni. Amagetsi kuno munthu akumaliza ntchito koma kudaya atse magetsiwo koma kuvuta anthu akudandaula. Ndima amenewa nimanena kuti anthu awa nuwauza kuti mmene dalembetsera kuno ku Ntchisi West 26,000 tidalembetsa masiku 17 koma chisankho ni tsiku limodzi. Tidzachita chiyani kuti anthu onsewa odzatuluke? Nde ine ndikuyenda kuuza mafumu kuti asadanyamuke akanyamukira limodzi pa khomo kukavota. Mayina awo ni kulemba. Mayina amene ananyamuka nawo ni kulemba. Chifukwa mfumu ikatsogola kuti anthu abwera omapita kwina olinibwera bwino osabweraso. Ndima amenewa nsakutayitsani nthawi. Zikomo kwambiri. Bwana President mujamchirira inu anthu akakutukwanani akakunyozani a TPP simbweza nde msonthi amene ola mtukwane anthu ola mnyoze msonthi sabweza. Msonthi zimene amachita iye nkuchitukuko patsogolo. Tsono ngati akuyankhula chonchi lero msonthi nanga ku parliament iko tikapuma ife parliament iko. Bwana ndisati kuyankhula kwakoma tipatseni moni kumawa kuno. Zikomo kwambiri. Kwacha. Senior Chief Malenga, mafumu onse muli pano. Tikuti tungakhale chakummawa uko avuso jere inkosi alivompa nonso. Kujarachoka kwa Kalumo. Ndithu zikomo chifukwa chochita na support. Zikomo mafumu onse ena ndi amwandanda uko kuti uchiruoneka bwino. Zikomo nthuni. Komanso mgwanda wochuka ku Ntchisi. Kawawa zedi. Ndithokoze akuluakulu achipani. Chimwendo Banda, kulikulu la chipani, Adeus Gumba. Ndiwe na wonse kuno ku region Zebron Chilondola ndi mai wende na lumo. Zikomo chifukwa cha nonse ngakhale kuno ku district ya Chibale ndi azawo. Ndifuna ndikuthokozeni anthu akuno ku Ntchisi makamaka kuno kwa Kansonga. Kanthawi kena ntabwera pano ndakuuzani sitole lero sinchulamo musemuja chifukwa kuno kwa Kansonga ni kwathu dalumikizana chifukwa cha anthu amene adapezana ku ndende 1959 atamangidwa ndi abambo anga. Wena akuluakulu muli pano mudzadziwa zimenezo kuti ndine nazoonadi. Ndiye ubale wathu ndi kuno ngwakalekale. Koma okondedwa ndikudziwa kuti mwakhala pano nthawi yayitali mwayimirira mwabwera pano chigulu chonchi. Taonani tere ya mdokwadzu akayima limodzi ndi msonthi. Uchita na support rumeko nzabwino kapena sizabwino. Ine kumene ndabadwira ine kumeneko anthu adangokhala pasi nogwirizana
kuti iwe mmene wayimamu basi ungokhala wekha chifukwa kuno sitingamalimbane tokha mpaka na vameki adamchita declare kuti tilikale ndi MP mmodzi kumalai Congress vat. Ndiye koma ndikuthokozeni chifukwa tili ndi mwayi wakuti inu ndi ine tikhoza kukhala ndi chisankho chakumtima cha atsogoleri wathu. Ndipo chimodzi mwa chisankho chimenezo zikutanthauza kusankha president. Kuno muli president winanso kuno. Mukavotera nda. Padzana ntakupemphani kuti kalembetseni ndamva kuti kuno mdalembetsa. Vani? Constituency yonse 26,000. Koma dzana ilo pa 2020 mudani patsa voti yanu. Chifukwa kuno ndiye mdavota bwino zedi. Voti imene ije ndiyo idani pangitsa kuti nikhale president. Mwaona zinthu zikungosintha kukwera mtengo tsiku ni tsiku. Amalawi akungula ndaula akungozunzika. Sakunama zinthu zakweradi mtengo. Koma boma lino luchirapo chiyani? Kodi ife tuyankha bwanji nkhani imeneyi? Kodi mitengo idakwera chifukwa nchiyani? Nkhani zimenezi nzofunika kumaziona bwinobwino osachita mozembanso ayi. Ndiye ineyo ndaphunzira ulankhula sililiti. Tikuvana vadi? Umauzana choonadi chifukwa choona mchimene chimati masula. Mwaona awali uko wakumadza akhozovinira nyimbo iyi. Ino maona kwa zikoma azimayi. Tsono tu nkhani njakuti chidachitika nchiyani ndipo boma luchitapo chiyani. Kodi zimene boma luchita zigwira? Ndiye ndifani kutsimikizireni pano. Chifukwa nkhani ije yakuti mudani patsa voti nkhale president ndimene yathandizira kuti tichite zina zonse zimene zachitikazo ndi zina zimene zikuchitika koma sizinamalizike. Koma mkakamba nkhani yakusintha kwa mitengo ya zinthu ndikuwuzeni kuti nkhani imeneyi idayamba motere. Kuno tere mwadandaula dzuwa chifukwa kukachira ng'amba ngakhale mnali nazo zina zonse kumwamba nkutseka simungalime nkukolola. Vati? Kodi ameneyo nchakwera? Madera vena madzi akachuluka nkukokolola zonse monga tidaona ife suchitika mdziko muno. Anthu nkusowa chakudya. Ndiyetu zinthu zikachepa mtengo umakwera. Kodi mundimvetsa?
amene amadziwa za nkhani ya zachuma, amadziwa supply and demand, ndiye zimathandizira zimene zija chifukwa cha ngozi zotichirira ku Malawi kuno kuti zinthu zisinthe mitengo. Komanso kumene ife timagula katundu, maiko amenewo mitengo idakwera, mwachitsanzo fetereza ukwera koposa 500%. Ndiye kuti fetereza uja abwere kuno sangakhale wochipa yaye, koma kuti zimverereko ife timafuna kuti ayi zimenezo tiyankhepo. Ni katundu winanso mafuta mwachitsanzo akadula kumene timakagulako, ndiye kuti kunonso adula. Mabweretsedwe yake akatundu ameneyi kuno kwathu ndikakhalanso njira yodula, ndiye kuti katundu uja azidulira. Koma tikambenso choonadi, dziko lino pakati ponsepa tidagulitsa makampani wonse amene amatithandizira kupanga zinthu zathu. Makampani aboma, umagulitsa chuma cha boma, zonse timadzipangira tokha, kaya ndi mafuta timadzipangira tokha. Ngakhale shuga amene tachilupoza lamulo lake tsopano lomayendetsera malonda a shuga, tayikanso zinthu zina kuti zikhale m'malo mwake. Wena ni madobadoba chabe ongofuna kumalanda Malawi, umakudyerani masuku pamutu, zinthu zanu zonse azingochita molanda, ndipo iwo azipeza phindu lokulirakulira. Ndiye ife nati satero ayi. Tiye tigawe chakudya kulikonse kumene chakudya chaperewera, chifukwa ngakhale nkhani ya mtukula pa khomo tiye tiwonjezere kwina anthu athandizikepo. Nkhani ya nifi tiye tionetsetse kuti ufikira aliyense wachinyamata ndi azimayi, kumene vula yavuta anifi tathamangani, kachiteni kuti anthu azilima, ngakhale kugwiritsa ntchito madzi ali mathapi m'madimbamo, kuti chakudya chipezekera aliyense. Kodi zimezi zikugwira kuno ziliko? Ndiye kuti mukhoza kuona koma nzofunika kuchulukira, chifukwa si wonse pano pa trading ngati pano si wonse walandira nawo ngongole ya nifi ayi. Koma mpofunika kuti nambala tionjezere zijamane na mfumu, kuti ngakhale wena athandizika koma chifukwa tachulukana wofunika kuthandizika ngambiri. Munimvetse? Koma tayikanso malamulo oti ife tizigula katundu, umagula tu kwa anu ake amene amapanga zimenezi. Chinacho tamba kale factory ya fetereza kusalima tizipangira konkuno zichipe mtengo. Zinazo tionetsetse kuti ngakhale mafutawo tikagula kwa wena amene amapanga mafutawo azibwera kuno mochipira, tikagule mochipira. Tere mafuta amene akubwera pano pawa, m'malo molipira 50 kwacha tulipira 27 kwacha. Kodi palakwika pamenepo? Ndiye kuti mafuta aja achipa. Komanso ngati mdamva tidakonza njanje tere yafika kale pa msanje, tifuna zinthu zizibwera kuno mochipira. Tiyagwiritsanso ntchito nyanja yathu kubweretsa zinthu zimenezi kuti anthu kuno amvereko zinthu zina, usiyana ni umangoti tsiku mtengo wakwera. Izi tuchita mwadaladala, nchifukwa ngakhale tikuchitazi nzolimba kuti ngakhale misewu katundu akamayendamo msewu usathe tsiku limodzi ayi, ikhalitse kutsogolo konseku. Kuno tukamba za M7 padali zina zimene zidavuta, koma lero tazakonzeka, munthu ali pa msewu akugwira ntchito, tifuna ayende mwamsanga kuti kuno tilumikizanenso ndi maboma ena chimodzimodzi. Koma madobadoba aja tuchita nawo bwa, chifukwa chimodzi iru chimene namtengera mnyamata uyu vitumbiko mumba kuti akhale woyenda nane pa liwiroli masabata 3 tutizikavota bati. Chimene namtengera mnyamata ameneyo nchangu chake chomavumbulutsa zinthu. Wena akabisa shuga wakatokosola kumene anabisako, wena akabisa mafuta wakaulula kuti zina ndi motere, wena akabisa simenti kuti simenti ikwere mtengo. Basi namtuma ku Zambia komweko wabweretsa simenti watsika, shuga adatsika, mafuta akutsika, maiko wena onse amadzagula kuno chifukwa choti kuno kungotsika.
ndiye wina azinene kuti ayi sizili bwino zimenezi simuchita bwino iyayi zikoma mayi kanthawi kanchepera koma tere akuzigwira kayo kodi alipo sakugwira izinu kambazi mumvetsa badi chifanifuneni muzindikire bwinobwino ndiye zina tingamachita mwadaladala kuti amalawi azunzike anthu akafika kwa Kamsonga kungofunsa kuti zinthu ziyenda bwanji pano mayazi chifukwa zinthu sizili bwino kuno kodi munimvetsa koma tsiku mangonyoza Chakwera zinthu zakuti zinazo achita mwadaladala chifukwa afuna Chakwera atachokapo pa mpando wa upresidenti azipitilira kukudyerani masuku pamutu azipitilira kuponderezani azipitilira kumangokulandani katundu wanu ku auction itu lero kuli mitengo yabwino mitengo ya soya ni mitengo yoti nkale lonse sizinachitikepo mbewu zimene mukulima sizinachitikepo ndiye tufuna ulendo uno inuyo mudyerere zipatso za nsembe imene mwadzipereka zaka zonsezi chifukwa makhala ngati mudatithandizira ndi voti yanu kuti tabyala mtengo tathirira mtengo tatengulira mtengo tsopano ufuna uzibereka zipatso zake ndiye wena afuna ubwera kuti ati ngodula basi moti mulola pa 6 September kuti wena achotse zimenezi chifukwa misewu tumangayo tsano yofunika izilowa mmakukamu ijipire midzi monsemo tikonze zinthu chituko chonsechi magetsi madzi aukhondo zonsezi tichitira mwadaladala chifukwa tifuna kuti aliyense kwathu kuno akhale pabwino zikhwaya tikhale nazo zathu mamilioneya akhale wathu mafactory akhale wathu mamega farm mafamu akuluakulu oterewa tichite zimenezi mwakathithi ndiponso nkhani ya migodi tichite molondola mwakathithi chifukwa ndi imene itipatse ndalama zochuluka kuti tsopano chituko chathu chipite patsogolo mwachangu mwandimvetsa koda anthu anga anthu a mtundu wanga kuno kwathu kwa Kansonga mwamva atu badi ndino angati mwakonzeka kukavota paja nanga simudalembetsa badi chifukwa lembetsa nkwina uvota so nkwina ndiye vanena mmene tikavotere vanenanso mmene tikautsirane ananga wina akachita sunyizi ngati tidanena dzana kuti nyani samlekera munda badi zabwino zili mtsogolo achinyamata inu nikulankhuleni ichi vitumbiko mumba akuyimirira nonse inu ndipo manifesto ya MCP muli ndondomeko masekta wonse okhudzana ndi boma amene akulenga ntchito mwadaladala kuti makampani amene azigwira ntchito molumikizana ndi boma mdziko muno akulembeni zintchito ana ambirimbiri akuthandizeni inu mukhaleni tsogolo lokhazikika chifukwa ngakhale tsogolo account tayika mwadaladala kuti kutsogoloku umphawi tichite nawo bye tamvana kodi mukavotera ndani president nava kuti wenaja kunonso kulibe sangabwere nubwera komwe bana wosayiwala tili ndi candidate msonthi amene tambala wakuda chizindikiro chathu chimodzimodzi kansala wathu tambala wakuda ndiye chizindikiro chathu chifukwa tifuna chituko chathu chipite patsogolo ambuye akudalitseni nonse kuno kwa Kansonga zikoma ambuye akudalemekeza osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.